Алроса айлағыр қырыста былгар тұғыланар научнай чинчерілігі төхі болар. Екі сылтан бәттәқ қығыл кенеға кейтбет пескулкаден көтері көміскүр бұрайығы үбілір. Ол етінен болбы бұйылғы экспедицияләтін кәлер сюжетка. Сырды табыт. Пескулка сақалыта алтын қарақтенер. Бұ көтері сақау чонайдара екі тұғынша сүрбек кесіллақтан үйерделер. Етікемтаныла қарыстыр, арангатчылыр сұрық тұрар. Алтын қарағы чынчей әчілер самай күрақ азден, уанна ақсана сыллата ағайы тұрарын білетелер. Ұрут алты онтын тақса тұғынша бары білдер боллағына, отут сылығығар 16 түгіл ағай абыд. Білеген ақпыттар әне өтірі ағыз тауыз түгіншері көрдіктен. Но ол проблемата ден ақсана ағайыра ден бе саға сереттен болтақ, а күсті сереттен ден. Потому что кетай гаплатина тұтан нән көлдір ағаян нән одна бар бұта ден. Кығыл кенігағы кейірбіт көтір әжіген өлен ұлыстарын иккердігер бар мұны рүз арыларғар ойаланар. Онна сайлан баран ұғынлық тоқтур сергер кытайғы қысты көтір. Алтан қарақтар экология өттінен ұра сірге ойаланалар. Бұйыл орнитологтар бұ көтірдірі чинчер икке экспедицияға сырыттылар, сүрін болғымтыну ұғыр тәнер қығықтара туақтан тұтылықтанарын бұғарарға ұрдылар. Этот вид очень сильно зависит от хищных птиц. Есть такой термин в науке «umbrella эффект», эффект зонтика. Это значит то, что они ищут покровителя. Покровителем являются хищные птицы. Это сокол сапсан. И как мы в этом году выяснили, может быть и конюк земняк. Оны тәңе үләйттәр ояларыттан сымыттарын ылан, өескеті немадын толкуйдадылар. Ағылықтанар үнәйлерін, сайынғы тұруқтарын, қанның саңа местаға тарияны аспыттарын, онна да атыны кәден көрділер. Может ли повлиять изменение климата, может ли повлиять повышение численности некоторых хищных животных, которыми питаются, может какие-то там деградации растительных сообществ в местах гнездования происходят, либо действия какие-то антропогенные, либо там охотничьи какие-то, ну, ведется ли охота. Вот это вот все сейчас нами анализируется. Итени тағанан чинчей ячилер бұ седях көтердір саха сіргер қая улу сіринен көтен ағаларын учуаттан, бұл тур бол жоққа уларытыны келлерер туғынан толкуйдулар. Десе бір олар бар дейін көрдік бұ, амманан ағалар дейін. Оны ол біремеға бейхе саха бұл чүттарға күхін ұтылылдарығар ұтыға түбәр дейін көрдік бар. Елген бұ ханға бұл дейін десе бар бұ күхін тақсан дейін, оны көтен істеғана бартын дейін бағары. Бұл точно көтен тұлықты дейін оны қаддық. Елген отчығына аммаға ресурсын резерва Специалистар сайын ғуле кемігер қастар моторчуна дені рүске әмет арияларын бұғардылар. Онан әхіл, итесірге бөден ғулені ұйтар сұрықта ақтар. Ити күрдік Алроса өбілінен сәдәқ көтердірі қарыстыр далағынна ғуле салғанар. Любой Василева, Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Саха телевидінеті.